Hola amigos, aquí tenemos un nuevo relato de terror. Por favor suscribiros para poder seguir subiendo nuevos relatos. El payaso maldito. La bruma se arrastraba por las calles adoquinadas de Everwood como un manto oscuro, envolviendo la ciudad en un abrazo gélido. En la penumbra de la noche, y las sombras se deslizaban entre los edificios y callejones. En este reino de oscuridad, algo maligno aguardaba su oportunidad para surgir. Era un frío anochecer cuando los primeros signos de su llegada se hicieron evidentes. Los habitantes de Everwood notaron que las risas de los niños en las plazas se volvían más escasas, reemplazadas por murmullos nerviosos y miradas furtivas. Un aire de inquietud se apoderaba de la ciudad como si un presagio inquietante pesara sobre cada callejón sombrío. Fue en una noche sin luna cuando el payaso de la oscuridad hizo su entrada triunfal en Everwood. Su presencia era anunciada por una risa discordante que cortaba el aire nocturno como un cuchillo afilado. Desde las sombras emergió una figura grotesca, con la piel pálida como la muerte y los ojos brillantes como brasas ardientes. Su sonrisa era una mueca retorcida, más propia de un depredador acechando a su presa que de un simple payaso. A medida que el siniestro payaso deambulaba por las calles, su presencia dejaba a su paso una estela de terror. Las luces parpadeaban y se extinguían a su paso, sumiendo a los edificios en la oscuridad más profunda. Los gritos de terror resonaban en el aire mientras los ciudadanos se refugiaban en sus hogares, temerosos de lo que la noche pudiera traer. Pero el payaso de la oscuridad no se contentaba con sembrar el miedo desde las sombras. Se deleitaba en la angustia y el sufrimiento de aquellos que se atrevían a cruzarse en su camino. Surgía de la oscuridad para acechar a los desprevenidos, susurros maliciosos flotaban a su alrededor como una maldición que nunca se desvanecía. Para los habitantes de Everwood, la llegada del demonio payaso marcó el inicio de una pesadilla sin fin. En las noches siguientes, las sombras de la ciudad cobraron vida con una malevolencia palpable, y el miedo se convirtió en el único compañero constante de aquellos que se atrevían a aventurarse más allá de sus hogares. La oscuridad había descendido sobre Everwood, y con ella el reinado del payaso de la oscuridad había comenzado. En la penumbra de la noche, cuando la ciudad yacía envuelta en un manto de sombras, un grupo de jóvenes decidieron desafiar el terror que se cernía sobre Everwood. Con risas nerviosas y corazones latiendo con excitación y temor, se aventuraron hacia el parque abandonado en las afueras de la ciudad. Ignoraban los susurros de advertencia que flotaban en el viento, las historias de desapariciones inexplicables y encuentros escalofriantes. El parque, una vez lleno de vida y alegría, ahora yacía en ruinas, sus estructuras cubiertas de maleza retorcida y su atmósfera cargada de una oscuridad opresiva. A medida que los jóvenes avanzaban entre las sombras de los árboles, una sensación de malestar se apoderaba de ellos, como si estuvieran siendo observados por ojos invisibles en la oscuridad. De repente, una risa macabra resonó en el aire, helando la sangre en sus venas y congelando sus movimientos. Surgió de entre los árboles como un eco retorcido de la locura, anunciando la llegada del horror que se acercaba. Y luego emergió de las sombras el payaso. Su figura grotesca estaba iluminada por la luz enfermiza de la luna. Su presencia era como un veneno en el aire, corrompiendo todo lo que tocaba con su aura de malevolencia. Los jóvenes retrocedieron con horror mientras el demonio payaso avanzaba hacia ellos. Su sonrisa retorcida destelleaba en la oscuridad como un faro de perdición. Cada paso que daba resonaba como un tambor funesto, marcando el ritmo de su danza macabra. El pánico se apoderó del grupo mientras luchaban por encontrar una vía de escape de la pesadilla que se desplegaba ante ellos. Pero el payaso de la oscuridad no tenía intención de dejarlos partir tan fácilmente. Con movimientos ágiles y gráciles, se abalanzó sobre ellos. Sus manos deformes se extendían como garras hacia su presa indefensa.
Los jóvenes gritaron en terror, mientras el grotesco payaso los envolvía en su abrazo frío y despiadado. Sus risas llenaban el aire, retumbando en los oídos de aquellos que se atrevían a escuchar, un eco maldito que resonaría en los rincones más oscuros de sus pesadillas. Y así, en medio del parque abandonado, la noche se convirtió en testigo de una tragedia sin nombre. Los jóvenes desaparecieron en la oscuridad, arrastrados hacia un destino desconocido por las garras del payaso, y con su partida, una sombra más se sumó al abismo de horror que consumía a Everwood. Mientras el terror se extendía como una plaga por las calles de Everwood, una sombra acechaba en los rincones más oscuros de la ciudad. En el corazón de la oscuridad, el payaso tejía su red de engaño y corrupción, atrayendo a aquellos desesperados por encontrar una salida de su pesadilla interminable. En un callejón olvidado, bajo la luz mortecina de un farol que titilaba débilmente, se reunieron los desesperados. Se susurraban historias de poder y riquezas más allá de la imaginación, promesas tentadoras que susurraban al alma con la seducción del engaño. Y en el centro de esta reunión clandestina, el payaso de la oscuridad sonreía con malicia, sus ojos brillaban con una luz enfermiza. Uno por uno, los ciudadanos cedieron a la tentación, sellando su destino con un pacto siniestro. Ofrecieron sus almas al demonio payaso a cambio de poder y prosperidad, entregando lo más preciado que poseían en un acto desesperado por escapar del abismo que se cernía sobre ellos. Y con cada firma en sangre, el payaso de la oscuridad fortalecía su dominio sobre la ciudad, tejiendo sus hilos invisibles en las sombras más profundas de la noche. Pero el precio del pacto era más alto de lo que cualquiera de ellos podría imaginar. A medida que la oscuridad se infiltraba en sus corazones, sus almas se marchitaban lentamente, consumidas por la maldad que habían invocado. Sus risas se volvieron huecas y sus ojos brillaban con una luz vacía, reflejando la corrupción que había arraigado en su ser. Sin embargo, incluso mientras se hundían más profundamente en las garras del payaso de la oscuridad, algunos comenzaron a cuestionar el precio de su pacto. Las sombras que una vez habían prometido poder ahora se cerraban como un puño alrededor de sus gargantas, ahogándolos en un mar de remordimiento y desesperación. Pero ya era demasiado tarde para arrepentimientos. El pacto había sido sellado con sangre, y el payaso de la oscuridad no mostraba piedad hacia aquellos que osaban desafiar su autoridad. Everwood se había convertido en un reino de terror, gobernado por la mano de hierro del demonio payaso y sus seguidores malévolos. Y así, en las sombras de la noche, el pacto siniestro se desplegaba como una sombra alargada sobre la ciudad, asegurando el reinado del payaso de la oscuridad y sellando el destino de aquellos que habían caído en su trampa mortal. Con la oscuridad envolviendo Everwood como un manto funesto, un grupo de valientes surgió de entre las sombras, decididos a enfrentarse al mal que se había apoderado de su ciudad. Armados con coraje y algún arma blanca, se adentraron en las profundidades del inframundo, dispuestos a desafiar al payaso de la oscuridad y liberar a su hogar del yugo del terror. Cada paso que daban resonaba con un propósito sombrío, sus corazones estaban llenos de una mezcla de miedo y valentía. Sabían que el camino que habían elegido era peligroso y que el precio de la derrota era alto, pero no podían permitirse ser consumidos por la oscuridad que amenazaba con ahogarlos. En los callejones oscuros y los parques abandonados, la batalla se libraba con ferocidad. Los valientes se enfrentaban a criaturas de pesadilla engendradas por la malicia del payaso de la oscuridad, probando su valentía y resistencia. Pero a pesar de los peligros que enfrentaban, no retrocedieron, decididos a luchar hasta el final por la salvación de su ciudad. Con cada golpe, el velo de la oscuridad que cubría Everwood se desgarraba un poco más, revelando la luz que aún brillaba en los corazones de sus habitantes. Los valientes se convirtieron en un faro de esperanza en medio de la tormenta, inspirando a otros a unirse a su causa y resistir contra la marea de la maldad
que amenazaba con consumirlos. Pero el payaso de la oscuridad no se rendiría fácilmente. Desde su trono de sombras observaba con malicia cada movimiento de sus adversarios, tejiendo su tela de engaño y traición en un intento desesperado por mantener su control sobre la ciudad. La batalla por el alma de Everwood había comenzado, y solo el tiempo diría si los valientes podrían prevalecer contra las fuerzas del mal que se alzaban en su contra. En las sombras de la noche, la esperanza y el desespero se entrelazaban en una danza mortal, y el destino de la ciudad pendía de un hilo fino y frágil. Mientras los valientes continuaban su lucha desesperada contra las fuerzas del mal que asolaban Everwood, una sombra se alzaba entre ellos. En el corazón del grupo, un traidor se había infiltrado. Sus motivos ocultos eran como veneno en la sangre. Al principio, sus acciones pasaron desapercibidas, sus palabras estaban llenas de falsas promesas y camaradería. Pero a medida que la batalla se intensificaba y las posibilidades de victoria se volvían más altas, la verdadera naturaleza del traidor se reveló, como una serpiente venenosa en el seno del grupo. Fue en una noche oscura y tormentosa cuando la traición finalmente salió a la luz. Mientras los valientes se preparaban para un enfrentamiento crucial con las fuerzas del payaso de la oscuridad, descubrieron la verdad amarga que se escondía en su propio campamento. El traidor había sellado un pacto con el enemigo, ofreciendo su lealtad a cambio de poder y privilegios en el nuevo orden que se avecinaba. La traición cortó como un cuchillo afilado, dividiendo al grupo en dos bandos enfrentados. Los dos bandos se llenaron de dolor y desconfianza mientras los antiguos compañeros se enfrentaban entre sí, cada uno luchando por su propia versión de la verdad. Pero incluso en medio del caos y la confusión, los valientes sabían que no podían permitirse ser consumidos por la traición que se había infiltrado en sus filas. Con el corazón pesado y el alma endurecida por la traición, los valientes se prepararon para enfrentarse a su antiguo compañero en un enfrentamiento épico que decidiría el destino de Everwood. Sabían que la batalla por la salvación de su ciudad sería brutal, pero estaban decididos a luchar hasta el último aliento por lo que creían que era justo y verdadero. En las sombras de la noche, la traición revelada arrojaba una sombra oscura sobre la ciudad, amenazando con desgarrar el tejido mismo de su existencia. Pero entre los valientes, la llama de la esperanza aún ardía brillante, una luz en la oscuridad que se negaba a ser extinguida. Los valientes se prepararon para el enfrentamiento final contra el malvado payaso venido del infierno. La batalla alcanzó su punto álgido con el destino de Everwood pendiendo de un hilo fino y frágil. Los valientes lucharon con ferocidad, enfrentándose a las hordas de criaturas retorcidas que se alineaban bajo el estandarte del payaso de la oscuridad. Cada golpe y cada hechizo lanzado resonaban en el aire, un eco ensordecedor de la lucha por la supervivencia. Pero mientras la batalla rugía a su alrededor, un sacrificio inesperado se gestaba en las sombras. Uno de los valientes, consciente de que el precio de la victoria sería alto, tomó una decisión que cambiaría el curso de la batalla. Con coraje, se ofreció como sacrificio para sellar el destino del payaso de la oscuridad, entregando su propia alma para proteger a los demás. El acto de sacrificio resonó en las profundidades del inframundo, enviando ondas de choque a través del campo de batalla. El payaso rugió de furia mientras su presa se le escapaba entre los dedos. Su poder menguaba ante el sacrificio supremo de un alma valiente. El cielo se oscureció con nubes negras mientras el sacrificio se consumaba, una tormenta de poder y magia que sacudía los cimientos de Everwood. En el corazón de la tempestad, el demonio payaso gritaba con una furia impotente, un grito tan potente que hizo temblar el suelo. Su reinado de terror se desmoronaba a su alrededor. Y así, en medio de la destrucción, el último sacrificio marcó el comienzo del fin para el payaso demoníaco. Con un grito final de agonía, el demonio payaso
fue arrastrado de regreso a las sombras del abismo del que había surgido. Su influencia malévola se desvaneció en el viento como una pesadilla que se desvanece al despertar. Pero el precio del sacrificio fue alto, y los valientes se llenaron de pesar y dolor por la pérdida de su compañero. En las ruinas humeantes de Everwood se reunieron para honrar su memoria, jurando nunca olvidar el sacrificio que había hecho posible su victoria, y con el amanecer, la ciudad se alzó una vez más de entre las cenizas de su pasado oscuro. Una nueva luz brilló en el horizonte. Aunque las cicatrices del terror aún marcaban su piel, Everwood había encontrado la fuerza para levantarse de nuevo, recordando a todos que incluso en los momentos más oscuros, la esperanza nunca se desvanece por completo. Los supervivientes se reunieron entre las ruinas, unidos por el lazo indestructible de la solidaridad y la esperanza. Juntos se comprometieron a reconstruir lo que una vez fue su hogar, desafiando a las sombras del pasado y abrazando un futuro lleno de promesas y posibilidades. A medida que pasaban los días, la ciudad comenzó a renacer de entre las cenizas, sus calles cobrando vida una vez más con la actividad y la alegría de sus habitantes. Los edificios se levantaban de nuevo, sus estructuras estaban siendo renovadas como un símbolo de la resistencia y la fortaleza del espíritu humano. Pero aunque la paz había regresado a Everwood, las cicatrices del pasado aún perduraban en los corazones de sus habitantes. Cada sombra recordaba los horrores que habían enfrentado. Cada susurro en el viento evocaba los terrores que habían superado juntos. Pero en lugar de ser consumidos por el miedo, eligieron recordar el sacrificio y la valentía que los habían llevado a través de la oscuridad. Los valientes se convirtieron en héroes. Sus nombres fueron contados en reverencia por generaciones venideras. Se alzaron como guardianes de la ciudad, recordándoles a todos que, dentro de cada uno, se encuentra un héroe listo para salir a la luz en los momentos más duros. Aunque el payaso hubiese desaparecido todavía, se escuchaban de vez en cuando unas macabras risas sonando en toda la ciudad, recordándoles que el payaso no había muerto del todo y que tal vez no podrían dormir tranquilos ante un posible regreso.